Hello. Hello. Oh, Chedunyan Teron hem lo ma la ho? Hello, ಯಾರು ಮಾರ್ರೆ ನೀ, ಯಾರು ಹೇಳು? Heri bre bre bre. ಹಾ? Kire mane rong bre re. ಅಲ್ಲ, wrong number ಇದೆ. ಯಾವ ಊರು ನೀ? ಯಾವ ರೀತಿ? Hari ri bare bare dot koi jo. To nang ne non marli atum video pang pangcheng pon lang video pang le like tha non marli atum. Paklang sera o channel osu nor depo. Kardom non marli atum lasi. Pachu neli vlog semar a video. Mate shooting vlogs lasi a video abang upload lo lasi. Songsar Tisso YouTube channel along hadak humri dam iknon. Nanglitum ta lang damnon lasi neli tame langlo lasi. Neli hadak kechokche dopik khang ya. Neli ta first time lam diri shooting dun. Ako nelitum first lang laso video shooting. Lasi don marli atum hadak Songsar Tisso YouTube channel along humri dam iknon lapen. Neli tame dak hala link description along pipo. Pulo ne lapu lo bo. Lasi hadak kopi a-link lo ne, korehi a-link lo ne pine hadak pipo lasi humri dam iknon. Lasi hala aphan ta support non lapen neliphan ta support na lapen. A video non neli ta first lang mati lasi. Neli video ta an chethang o-e lang lasi. Ako a video ta upload o-e lang lasi. Don marli atum lasi neli channel akim lang lasi. Ansose neliphan ta support non tha lapen. Ansose angsong ke, angsong mane, ko angsong kali, sining angsong kali he lasi. Pachethang tha te lasi. Neli channel tame pachethang tha lapen. Neliphan ta support tha lapen, subscribe tha lapen, share tha lapen, comment tha lapen, a video tin tame kelang long dai aphan hela bell icon he. Bell icon ping ping pudun mo tadi. Lasi hadak click tha lapen. To tangte pini a video abang ke lapu-an le ington ikong nang lapen. Please pen neli channel subscribe back tha don marli atum lapen. Songsar Tisso YouTube channel along hadak humri amon. Nelitum shooting a video hadak ekdam long ipo lasi. To tangte a video abang le la-an ington ikong nang. Kardom.